sa anong okasyon. Si Bibi nga bago man lang nag-abot, sorry din, nga wala ikaw lang sa akong prayers. Pero natanan, natipo na ko, nga makusog kita, nga soldado ni Jesus, dili sa dutang natin. Himaya sa Amay, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Dili sa ginsuguran, karon sa gihapon sa tuig sa mga katigan tanan. Himaya sa Amay, sa Anak, at sa Espiritu Dili sa Santo. ginsuguran, karon sa gihapon sa tuig sa mga katigan tanan. Himaya sa Amay, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, sa karon, sa gihapon, sa tuig sa mga katigan tanan. Amen. Kabay pa. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. More blessings and Praise God. birthdays Amen. to celebrate. Happy birthday to Alma. We love you, boss. Miss na. Orly. Thank you, Lord. Thank you. Okay. Diyos ko. Yay!